Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويحسب عملا عابدين ظهر الظاهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Qala al-musannif di antara sifat kesempurnaan Tuhan kita yang wajib kita iktikadkan dan kita imani, kita yakini, yaitu sidin bersifat yang ke-11 adalah sama, artinya mendengar. Maka mustahil kita baisi Tuhan tuli, mustahil tuli garis miring kada mendengar, kada memperhatikan, kada mengurusi dan kada menyayangi. Sidin mendengar. Maka orang yang mulai paham dan dibuka hijab hati ini oleh Allah, semakin ia mengetahui akan sifat-sifat yang dijadikannya sebagai Tuhan, bahkan sampai hatinya punya cinta dan rindu, maka disebutlah bahwasanya apapun sifat daripada puncak rindu yaitu kekasihnya, maka setiap tambahan pengetahuan hatinya gembira, senang dan berbunga-bunga karena berisi kekasih, berisi Tuhan. Tempat meminta dan tempat memohon itu adalah selalu mendengar apa yang kita perlukan, apa yang kita butuhkan dan apa yang kita hajatkan. Maka sidin ini mengabulkan, jadi nenek mengabulkan pula. Seandainya ada pertanyaan hajat ulun dulu rencak meminta sudah, kenapa belum kabul? Bukan belum kabul, Allah cuma menunda. Karena Allah berjanji ud'uni astajib lakum, minta oleh kamu niscaya diperkenankan oleh Allah. Cuma kapan Allah mengabulkan hajat dan permintaan kita, itu Allah yang tahu. Kenapa? Kadang yang kita pinta belum kita perlukan, yang kita inginkan belum kita perlukan. Kenapa sidin lebih paham, lebih tahu? Karena jujur kita jaga tapi paham dan kadang mengerti apa-apa yang ada di dalam batang tubuh kita, daripada daging, otot, tulang, kulit, daging, syaraf dan semuanya, susunannya itu nang mengatur Allah. Dan yang memberi nikmat hidup Allah. Sidin yang lebih paham. Nah, yakin aja segala permintaan kita didengar sidin dan dikabulkan sidin. Cuma kapan sidin mengabulkan itu aja sidin kada berjanji, cuma pasti dikabulkan. Selambat-lambatnya disimpanakan sidin dasan di negeri akhirah. Kenapa? Karena hidup di sana lawas. Mun kada banyak sangu, kasihan kita. Hidup di sana lawas. Dunia ini lain alam kita pun. Dunia ini alam perlayaran. Dunia ini alam pemadaman. Kita kada lawas diam di sini, kada lawas bujuran. Ini lain rumah kita nang sebujurnya. Jangan pindah bersedih hati. Kita di pemadaman, rumah kita barzah, awalul akhirah barzahun, awal akhirat adalah barzah.
Itu nang kita persiapkan seandainya Allah mengabulkan hajat dan keinginan kita cuma 30% di dunia, berarti Allah menyimpannya 70% untuk negeri akhirat. Kenapa? Jadi diperbanyak. Allah baisi Rahman Rahim, kasih sayang dan Tuhan pinandu kapan kita memerlukan dan kapan kita belum memerlukan. Nafsu kita ini perlu terus. Nafsu ini kada kesudahannya. Nah, jadi lalu kita apa di dalam i'tikad dan keyakinan ini kada boleh ragu. Nyobisi Tuhan mendengar kada mendengar. Itu i'tikad. Bila nya kada di'tikadkan dan kada yakin bakapiran. Karena ini masuk dalam Quran. Jadi munnya kita kada mengiktikadkan Allah Maha mendengar bakapiran. Jika ada salah orang mengkafirkan kita karena kita kada meyakini akan sifat Allah mendengar sini. Dan mustahil tulik. Dalilnya firman Allah Subhanahu wa taala, wallahu sami'un alim, artinya bermula Allah taala yang amat mendengar dan amat mengetahui. Ini dalil Quran. Lalu bahwasanya apa yang di dalam Quran wajib diyakini dan diiktikadkan. I'tikad kita mantap, kemudian iman kita pun harus dimantapkan. Apa tanda memantapkan iman? Apa tugas setelah kita setelah kita tahu dan setelah kita belajar dan setelah kita mengetahui Allah itu Maha mendengar, tugas kita bahwasanya menurut Habib Usman Batawi maka patut bagi mukmin mengiktikadkan bahwa ia takut berkata-kata yang haram, sebab karena Tuhannya amat mendengar akan segala perkataannya itu. Jadi berkata-kata yang haram, berhati-hati, sidin mendengar. Banyak perkataan yang haram, banyak. Termasuk adalah kalimat-kalimat yang keluar dari muntong kita, meremehkan hukum Allah. Muntung berucap menggampang hukum Allah. Contoh, jikalau boleh dicontohkan. Banyak kita kada tagawi sembahyang, kemudian ada orang lain istiqomah tagawi lalu berucap berucap untung kita kundani biar ke sembahyang kada apa-apa. Jangan, itu haram hukumnya. Seandainya kita kada tagawi juga beranai dulu, setidak-tidaknya kada keluar dari muntung kita meremehkan dan menganggap remeh hukum Allah Subhanahu wa taala. Karena yang menyuruh sembahyang itu bukan guru, bukan kuitan, bukan orang lain, tapi Allah yang menyampaikan Rasulullah. Berarti kita menghina Allah dan menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Guru itu wasilah saja, umma abah itu wasilah saja. Ujar mama nak sembahyang wasilah nang ianya perintah itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan harapan seandainya dah kada kawa istiqomah lagi, cuma wajib pang istiqomah lah. Nggih, cuma seandainya jangan bersuara beranai. Setidak-tidaknya muntung kita kada menganggap enteng dan kada menganggap remeh sesuatu yang memang itu diwajibkan, bahkan bilanya manggawi mendapatkan pahala besar dan bilanya kada manggawi mendapatkan dosa besar. Itu bang sudah, itulah memang ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Banyak yang lain lagi menyumpahi makhluk Allah taala. Apalagi sedikit-sedikit kafir, sedikit-sedikit munafik, sedikit-sedikitnya masuk neraka. Jangan. Apalagi anak seorang doanya masuk neraka. Jangan. Kalau pian dibawainya juga kena. Sianya bujuran nak masuk neraka, ulun kada terima Tuhan aja. Mama ulun nerecak mondokan masuk neraka, bawai mama ulun juga selamat. Harusnya mama mendoakan mudahan ikam selamat, mudahan ikam bontong betua, mudahan ikam jadi anak yang membahagiakan mama dan abah dunia akhirat. Ada ikam ni kada bisa memberi lolon mama duit, jangan masuk neraka. Umay nyamannya.
Jangan, itu haram ngarannya. Kalimat-kalimat demikian haram, jangan. Ini nih gunanya tauhid nih bunai. Kapan gunanya tauhid? Allah sudah memadakan di dalam Al-Quran. Setelah kita beriman, Allah kadang melihatkan pasti Allah mau uji kita. Di antaranya dikurangi pemakan, ekonomi berarti. Diuji melewati keluarga, anak bini, dangsana, jiran, dan dikurangi buah-buahan. Jadi seandainya nang bahuma nang bapa masalah buah-buahan dikurangi Tuhan, itu sudah termasuk ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Kapan ini pang penting tauhid di belajar kan apa? Kada selamanya berusaha tu lancar. Kada selamanya kita ni mengikuti duit banyak. Kada selamanya buntungai anak buah kita tu kawa baik lawan kita, kada selamanya. Kada selamanya laki itu kau berbuat baik, kada selamanya bini itu kau berbuat baik. Disinilah gunanya belajar tauhid, sehingga kenal dan pinandu sudah. Kalau belajar wujud, siapa nang bujur ada, sidin aja. Selain daripada sidin hakikatnya kada ada. Cintailah makhluk karena Allah. Sudah hayat, ya Allah ingat dah, mudah-mudahan diingatkan Tuhan. Kadang alih dalil orang bahari hayat tu kadang alih. Kenapa jadi kadang alih? Hayat artinya hidup, mustahil mati Allah Ta'ala. Dalilnya uja orang bahari, sidin nang menggarakakan dan sidin nang mendiamakan. Kadada nang kau bagarak dan berdiamnya sesuatu kecuali gawian nang hidup. Melihat bendera berkebar, gawian nang hidup. Melihat pohon kayu bergoyang, gawian yang hidup. Melihat ayam batang kook, ayam bergerak berjalan makan, gawian yang hidup. Melihat apapun, maitihi, gawian yang hidup. Melihat di diri anak, di diri bini, gawian yang hidup. Lalu nampak kisah Allah yang maha hidup di wujud alam semesta ini. Kadang alih, kadang belajar tauhid itu kada. Nyaman ya, insyaallah. Nah itu mudahan diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalil orang bahari itu kada repot, sidin nang menggarakakan dan sidin jiwa nang kau mendiamakan, bergerak dan berdiamnya sesuatu. Di sana ada kisah Allah yang maha hidup yang disebut wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Serahkan dirimu ya Muhammad kepada Allah yang maha hidup. Dan jadi mudahan diingatkan Tuhan berduduk di muka rumah ada itik lewat, kada namanya membatu itu. Nyawa ni jalan beenggang awak gana, tapi jadi itik unda menyamani nyawa. Unda ni menyamani nyawa, biar jalan beenggang tapi menyamani. Wajar juga. Apa mana itik gonol itu sering gonol biar. Yalah. Nanang bingung itik disiapakan, nang bingung ayam disiapakan. Kada kau korban kambing sapi ayam barang. Gasan Rasulullah menyambut bulan Maulid. Gasan apa? Kada gasan guru, kalau gasan siya kada. Berniat gasan pian wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakahnya luar biasa. Gampang. Kurang nang menyambut bulan Maulid dengan niat mengagungkan membesarkan makhluk terbaik Allah Ta'ala, insan termulia, putra gunung sahara terbaik maharaja dunia, Abul Qasim, Abul Zahra, Abul Yatim Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyumbang paku sebilah tuh sampai ke 7 turunan itu dapat pahalanya. Jaka dalam majlis tu cuma 4 mencatuk paku sebilah, 4 menjarat terpal sebuting aja ini satu oleh bujuran nenek. Iya toh kainnya dapat ampunan, datunya dapat ampunan, kuitannya sudahnya. Kenapa jadi Tuhan liwar pemurahnya? Kakasih sidin pang disayangi, kakasih sidin pang nang disambut. Oh, Rasulullah itu kekasihnya Rabbul Jalilur Rahman Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ada kalau seorang pemuda tak sedikit melempang, hidupnya sampai dipandang di kampung itu sebelah mata.
Maka dah tahu pengurang di kampung itu entah bisi sebelah siapa makanya dah tahu. Cuma ini kata-kata kias lah, kata-kata kias artinya dipandang memang orang ini tapi baik, itu aja tuh ringkasnya. Orang ini dipandang dengan sebelah mata, ambianlah sebelah mata lain bang nang bagi jipsi, artinya katapi dihargai, katapi diherani karena memang perbuatannya ya halang. Samun di dalam kitab sholawat disebutkan halang sini halang sana, duduk di jembatan, gawiannya itu aja. Tapi apa keistimewaan yang didapat setiap bulan maulid dia habiskan hasilnya begawi gasan menyambut malam kelahiran Habibil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Rumahnya nang biar halus dibarasihinya, biar buruk dibarasihinya, lampunya diberasihinya. Jadi hendak menyambut malam bulan maulid itu diberasi apa ngarannya? Apa nang sembalit itu apa? Angkot lain angkot bang apa ngarannya? Apa? Kalau lawan enggak nang kalau apa ngarannya tah? Lain kalau lawan. Oh terabang. Ya apakah pokoknya pian paham aja. Nah di rumah jangan tapi dilihat akan itu, jangan manteng-manteng rumah halus, unda meinjam juga tapi seorang mendiam nih. Enggih anu rezeki kita tapi mau naik tuh, naik juga keberkahannya tuh tapi ada. Enggih, aja biar 2-3 juta naik tapi kena kada taron tampu habis. Kenapa? Itu dibuangi, itu termasuk adalah mengundang kemiskinan dan kemudorotan di dalam rumah itu. Gini dibuang ya, ini masih ngerti. Nah jadi pemuda ini belum kawin, pemuda ini belum kawin, kisah di dalam kitab belum kawin. Namun setiap bulan maulid itu sampai diceritakan bajunya ditapasinya demi menyambut insan termulia. Bahkan tikarnya nang rigat ditapasinya. Enggih semuaan babarasi, lampu nang kurup dinyarakinya mulai awal bulan maulid masuk, itulah nang dilakukan setiap tahun. Kemudian baca maulid di rumahnya, maka ketika ia meninggal dunia, maka gegerlah kota Baghdad yang disebutkan ada suara dari langit, wahai penduduk Baghdad, hadirilah hari ini pemakaman seorang kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Apa artinya berkat mengagungkan Rasulullah, dosanya tadi diampuni Allah Subhanahu wa taala. Nyalain kita pangdang maampuni pun kita nih yang kada sempurna jua Rahman Rahim. Ya ka Tuhan to penyarikan kayak kita nih umat. Inggih wujuran. Coba biar 1000 kali bahkan 1.000.000 kali kita mendustai Tuhan, Tuhan sabar aja. Adalah langsung Tuhan menindak kita hari ini mendurhakai sidin, esok mendurhakai sidin. Jakanya Tuhan tuh pemarah kayak pian, selamat sudah hancur dunia ini. Bujuran 3 kali sudah saya mendustai, mati bujuran. Mun Allah bakal ida arada syai'an ayyaqul lahu kun fayakun. Jadi cuma Tuhan Ar-Rahmanur Rahimul Malikul Quddus As-Salamu Minul Muhaiminul Azizul Jabbar Al-Jabbar nang maha mengerasi tadudi dadulu Ar-Rahman Ar-Rahim kasih sayang. Nang jadi abah itu kasih sayang diutamakan, nang jadi mama kasih sayang diutamakan. Nah berkat nang itu kita nih kada tahu bang. Inggih, jadi mudah-mudahan itu ada peluang kita, itu ada kesempatan di wadah kita. Ada perlu banyak, penting siapa kita mampu, ada niat yang baik, niat yang bagus demi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka orang itu bisa jadi wali Tuhan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Biar ujar orang kampung asa kada mungkin sidin tu wali. Mbah matinya bagus ya, matinya tuh bagus ya. Nah itu urusan Allah Subhanahu wa taala. Nah jadi tugas kita tadi mengurangi bahwasanya bahkan jakawa jangan lagi mengata muntung ini keluar daripada muntung kita kalimat-kalimat yang haram menurut Allah Subhanahu wa taala, termasuk melaknat makhluk Allah, melaknat macam-macam lah. Nah jangan lagi mudahan. Di sekeliling kita hibak sudah penuh hati ini dengan sifat 20, itu jangan dipakai hari-hari, itu jangan dipergunakan hari-hari.
anu benih kayak. Mudahan kita umpamanya umur sudah 40, 50, bahkan mungkin 60 ada 70 lah. Gesan apa kita bersedih-sedih jodoh dunia ini? Bujuran. Nikmat paling gana itu Islam dan iman. Dan kita berisi Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biar kita tapi berduit tapi berisi Rasulullah rasa suki ham sudah. Tinggi. Siapa gerang susahnya kita ni adalah nang makan pucuk buta-buta ada juga kalau ada. Coba pian renungkan kita ini walaupun banyu masin tetap ada banyu di zaman belok hadi Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangankan mun banyu hambar sudah ada banyu masin di daerah itu ada juga pulang 3 tahun lawasnya nang dimakan pucuk-pucuk kayuan. Mun kita tuh sawat bersih hati berduka cita dengan ekonomi keadaan pamanya umai kadada kehendak meniru lawat Rasulullah, kadada kehendak umpat ikut serta merasakan ini yang pernah dirasakan oleh kekasihku, ini yang pernah dialami oleh kerinduan batinku, ini yang pernah dirasakan oleh Habibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebujurnya pangkat miskin itu hampir kadada lagi. Biar kada berduit rumah ada aja. Wadah berdiam tu ada aja. Nabi Isa ada sing rumahan dong. Nabi Isa tu kada bisi rumah sampai meninggal dunia. Rumah gubuk aja pun ulun guru. Tetap ada aja. Nabi Isa ada sing rumahan. Nabi kurang apa doanya? Bagus. Disinilah letak kita memahami dan menggunakan ilmu tauhid. Walau tauhid itu per detik pakaiannya, tapi ketika kita hendak memakai dan hendak mengamalkan, di saat Allah mengurangi pamakan, mengurangi umpamanya berdagang rugi, ini sebagainya. Disitulah senyum indah terpancar. Apa? Makasih ya Allah. Kayak ini pun. Jujur, kalau Allah bersifat hayat, Allah bersifat sama dan akan disambung dengan basar dan akan disambung dengan kalam ini. Jujur, kita ada diberi nikmat hidup, berkat nikmat hidup ini berkat Tuhan kita bersifat hayat. Berkat Allah bersifat hayat diberilah kita nikmat hidup bertahan. Jujur. Dan jujur kita kada bisi apa-apa dan dasar kada bisi apa-apa. Semua yang kita pakai ampun sidin, maka disebutlah kita ini hak pakai, bukan hak milik. Bini lain hak milik. Ingat akan bini itu lain hak milik. Mun bini itu hak milik boleh dijual. Diingatkan lawan bini jangan sekehendak. Bini itu lain hak milik. Mun hak milik kajau hak milik pian boleh dijual boleh kalau. Dadak orang jual bini lah. Itu nandakan bini itu lain hak milik, anak kita itu lain hak milik. Semua amanah daripada Allah Subhanahu wa taala. Nang di sekitar kita termasuk pakaian kita, semua nikmat daripada Allah, hak pakai. Sekali lagi hak pakai. Selagi Allah memberi kesempatan untuk kita memakai nikmatnya, dipergunakan sebaik mungkin pun. Kalau mobil, kendaraan, hak pakai barataan. Wajar bisa rusak, bisa hilang. Ada apa-apa timbul abu. Lain hak milik kita ada. Bujuran nah. Ini walau ulun menyampaikan gini bujuran. Mudahan umat Nabi Muhammad nih khususnya apa nang dalam kitab ini ulun kada menyuruh pian memakai ulun dan pian dan ulun kita sama-sama ulun dan pian dan ulun kita sama-sama mengamalkan apa yang ada di dalam kitab agar kita sama-sama selamat, kita sama hamba Allah, kita sama umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan saat ini kita berguru dengan Syekh Abdul Samad bin Abdurrahman Falimbani dan Al Habib Utsman bin Abdullah bin Aqil bin Yahya mufsinya Batawi. Secara tidak langsung kita telah berguru dengan mereka.
pakai, gunakan sebaik mungkin. Ini banyak habis hak pakai ini tuh mati kayak apa aja biar berisi duit ratusan juta tapi rezekinya habis sudah mati orang itu yang tertinggal pengguru ampun orang lagi sudah ampun orang dikirimi orang syukur kada dikirimi orang marista kan maka oleh karena itu waktu hidup ini banyak ibadah sedekah, banyak ini digunakan ke jalan Allah itu nang ampun pian. Nang pian bariakan 500.000 itu gasan sanggup pian dikubur kena. Nang pian bariakan 200.000 itu nang gasan sanggup pian. Nang tertinggal 10-20 juta lain milik pian dan kada tentu ternikmati bujuran. Malam majelis malam Sabtu bulan dulu di Teluk Lempuyang sigar gagah kayak biar hingga malam Senin meninggal sutil ban mobil dia pecah tapi dilatih setiap saat majelis ketika hendak pulihkan berniat julun mudah Allah panjangkan umur disehatkan jasmani dan rohani pada bulan depan niat nuntut ilmu lagi meninggal di antara dua majelis maka orang itu dicatat ditulis sebagai mati syahid akhirah memang itu hadis. Nah maka untung lalu husnul khotimah bighairi hisab ganang bana sidin hendak meninggal tu mencari ulun dia minta reda sudah ulun reda dunia wal akhirah nyaman sidin padahal banyak nang ditinggal harta habis pokoknya bila habis rezekinya mati jadi jangan bingung hidup ini bini-bini kah lah ibu-ibu jangan bingung bilanya habis rezeki pian mati ambian bilanya masih ada aja ada mau mati kayak apa aja ada mau meninggal bilanya masih ada rezekinya bilanya sudah habis selesai innalillah wa inna ilaihi raji'un dah mudah-mudahan kita berisi Rasulullah, kita berisi Allah Subhanahu wa taala, apalagi dalam kitab sini sidin sama maha mendengar, silahkan angkat dua tangan, silahkan permohon kepada Allah, sidin mendengar dan yakin sidin mengabulkan. Cuma kapan sidin mengabulkan itu hak daripada Allah Subhanahu wa taala. Bini-bini laki-laki juga lah hingga mudahan bilanya ada pinagaring punai anu amalan doh baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin baca 40 kali maka termasuk orang itu adalah lepas dari fitnah kubur. Bisa juga ditambah dengan suratul ikhlas 100 kali. Nang garing seandainya garing itu membawa kepada meninggal dunia maka orang itu kena lepas juga dari fitnah kubur wafat dalam keadaan husnul khatimah dan lewat jembatan shiratal mustaqim seakan-akan di tangan-tangan malaikat Allah hanya berjalan 100 kali qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mun 100.000 kali maka orang itu dibebaskan daripada api neraka Allah Ta'ala. Punya mannya guru ya kau garang tak baca dulu. Punya orang tak kau tak baca berarti dapat taufik hidayah karena itu diberi Tuhan jalan untuk bertaubat kaitnya ada jalannya kode nolong langsung anu bang ada ini Allah pun urusan diberi Tuhan taufik. Taufik itu kan diberi kemudahan oleh Allah untuk menggawi kebaikan itu taufik ngarannya. Diberi Allah kemudahan untuk menggawi kebaikan. Hidayah itu awat gawi hidayah. Pian bawanya hendak nuntut ilmu taufik sudah dimudahkan Tuhan hati ini mudah benar. Bila ada hendak kebaikan mudah benar berniat hendak melaksanakan kebaikan kawata taulah maka tergabung taufik dan hidayah. Faham pulang inayah Tuhan pulang inayah Tuhan pertolongan daripada Allah kawata amalkan apa yang didengar kawata tagawi di dalam kehidupan kita sehari-hari. Mudah-mudahan arti bagus ketika Allah sedang menguji kita lewat apa aja. Bila lagi kita menggunakan tauhid lewat anak lewat kuitan, lewat dangsanak, lewat jiran, lewat manusia jenisnya, lewat keluarga kita, Allah mendatangkan ujian yang menyakitkan hati kita, yang menyusahkan pikiran kita. Disinilah perlu tauhid.
Kenapa demikian? Karena orang nang bertauhid kada lagi berpegang dan beringkut dengan makhluk, dengan manusia, hatinya sudah fokus dan terpatri kepada zat yang maha sempurna, Allah Subhanahu wa taala. Jadi takoring aja nya. Kada deherani kuitan takoring dia, kada deherani mintuha takoring dia, kada deherani anak takoring dia, paham bang. Paham bang. Munya kada paham ya nang bermusuhan. Munya tak ada paham, inya mun di rumah tuh laki yang maunya paham mengerti bini kada ya mau jua kasihan. Atau bini je nang paham, laki kada paham mau jua, nang kada paham ini nang maulah mau. Lakinya paham, bininya kada paham. Jadi bininya mau kija terus, kenapa? Inya kada paham. Jadi sama-sama, makanya turun sama-sama ke majelis, sama-sama mendengar, ambil warisan ilmu dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar kita mengerti dan kawa memahami akan sesuatu hal yang telah ditetapkan, diatur dan diurusi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan ragu-ragu lagi. Kada selamanya tungai, kada selamanya ya tadi julun berusaha kada selamanya lancar, bagawi kada selamanya awaknya sehat, kada selamanya tangan ini mengikuti duit banyak, kada selamanya. Kenapa demikian? Perlu dipahami dan belajar mengerti. Kenapa? Allah mulai mendidik, Allah mulai melajari, Allah mulai memberi paham. Wahai hambaku, kata Allah, sengaja aku kurangin nikmat duit tetapi banyak lagi kesehatan mulai berkurang, mendidik karena sebentar lagi engkau akan meninggalkan semuanya, engkau akan berpisah dengan semuanya. Kita akan berpisah dengan duit, kita akan berpisah dengan keluarga, kita akan berpisah dengan anak, kita akan berpisah dengan dangsana. Ini dididik dan dilajari oleh Allah. Kadang mulai direnggangkan. Apa arti direnggangkan? Kadang kandal lagi mengikuti duit mulai tipis, wajar. Lalu apa? Makasih ya Allah, makasih. Kadang nang pusang kada. Terima kasih pian telah mendidik dan melajari ulun. Belajar mulai saat ini kada selamanya duit kau menemani kita. Nyepana hati panah tu hancur bisa habis. Lalu himong hati pun himong bujuran tu gembira hati. Kenapa jadi gembira? Mungkin sebentar lagi duit tertinggalkan, anak tertinggalkan, rumah tertinggalkan, dangsanak tertinggalkan. Lalu apa nang diperbuat? Hati lebih kuat, lebih cenderung kepada untuk mencintai akhirat. Makanya ulun menyebutkan di saat di majelis-majelis lain pun diulang-ulang supaya kita ini berataan sama-sama mendapatkan pelajaran yang bujur. Nggih, jangan menyalahkan asam urat, jangan menyalahkan penyakit, jangan menyalahkan ini dan itu. Ingat itu introksi daripada Allah agar mulai menyadari tenaga kada selamanya kuat. Kada selamanya. Ketika Allah mulai merenggangkan genggaman tangan kita, mulai berjalan gatar-gatar, melihat pun mulai kabur, pendengaran pun mulai ketapi mendengar dan sebagainya. Pendidikan terakhir bahwasanya yang demikian itu adalah Allah mulai kabur mata kita. Ya kata Allah Subhanahu wa taala, jikalau tu panderan maha suci Tuhan daripada tamsil dan ibarat, bahwasanya demikian itu mulailah hati ini cenderung kepada akhirat. Jangan tapi banyak lagi mendengar kalamnya manusia, jangan tapi banyak lagi melihat ini alam, sebentar lagi akan tertinggalkan. Apa yang perlu kau pandang mata hatimu, tajamkan mata hatimu, buka mata hatimu terang-terang, karena sebentar lagi akhirat adalah alam. Wal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat itu lebih baik, lebih utama daripada dunia. Jadi mata tu kabur wajar, karena sebentar lagi kita pun kada akan melihat dunia. Pendengaran tu wajar. Jadi mulai kadang nang ada amaliyah nang sudah saya amalkan, perbanyak demikian. Kurang berbincang dengan manusia di saat Allah telah mengutus para penasehat daripada nafsu kita. Itu penasehat ngarannya uban tumbuhan, mata kabur, berjalan sebagainya. Ini kadang mati-matian menyalahkan penyakit juga, apa untungnya?
Untungnya tuh apa? Kada ada untungnya. Sakitnya iya, mun ada duitnya diobati, munnya kada ada berane. Kada nang bocap toh, mun kene mati jual udah, mesti. Nggak ada mati bang, mun kada Israel datang. Israel datang, biar kada ada penyakit kan mati aja. Minyak ada Israel datang. Mudah-mudahan kita berataan kau memahami dan kau belajar mengerti agar hidup ini kada lebih banyak mengeluh dan hidup ini rami. Empat nah mudahan rejak ulun sampai akan empat ini. Di antara penyebab mati dalam keadaan husnul khatimah empat ya, gawiannya empat dan ini mudah dan ini rancak ulun sampaikan. Ulun cuma mengingatkan, ulun mengingatkan ini supaya pian jaka kawa cari buku nonggono tulis kapan itu waktu bangun guring. Amalan ini mudah dan sangat mudah. Empat nih jadi ingatkan. Empat ini pelebihan istiqomah akan dimudahkan waktu sakaratul maut dan mendapatkan husnul khatimah bi ghairi hisab. Yang pertama, ini aturannya babnya disyukur sebujurnya. Yaitu yang pertama alhamdulillah, cuma mengucap alhamdulillah aja dimuntung. Alhamdulillah. Setelah alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amassana wa ilaihin nusyur, batuntong itu alhamdulillah. Alhamdulillah, terima kasih ya Allah yang mentakdirkan dan menjadikan ulun orang beriman. Mensyukuri iman ketika bangun guring ini digawi rasa syukur bujur-bujur, tanpa iman sia-sia gawian kita. Bujuran kada ada mendapatkan balasan lagi, biar nang semeliar bersedekah tetap kada ada mendapatkan balasan di akhirat. Mun iman kada ada, semuanya gawian sedikit mendapatkan imbalan banyak, balasan banyak berkat ada iman. La azidannakum, ditambah nikmat iman berkat mensyukuri iman, dikurangi oleh nikmat iman karena kada mensyukuri nikmat iman. Maka di antara syukur nikmat iman termasuk belajar sifat 20 adalah termasuk kita mensyukuri nikmat iman. Jadi pagi itu alhamdulillah di hati, makasih ya Allah pian mentakdirkan dan menjadikan ulun orang beriman. Satu. Dua, alhamdulillah pian mentakdirkan dan menjadikan diri ulun umat Rasulullah, umat kekasih pian. Syukuri, ila man syukuri, lihat ila azidanakum, ditambah Allah. Ditambah nikmat tadi. Kemudian yang ketiga alhamdulillah pian menutupiakan, pian ampuni dosa ulun dan menutupiakan segala aib dan kesalahan ulun. Padahal banyak bana kesalahan. Nggih, kadang hati ini menggurunum lawan sia, hati ini menyambati lawan sia. Cuma Allah menutupiakan. Allahumma asturna wastur uyubana wa uyubal muallimina wa la tajhab harakati ulumi anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tiga. Yang terakhir, yang keempat, alhamdulillah pian memberi rizki kepada ulun. Munjar gurulun bahari ringkas saja. Alhamdulillah yang dimakan hari ini ada. Maka bila berkata ada tuh mana? Inya anu bila bersyukur lazidannakum ditambah Tuhan. Nah, itu hebatnya. Lazidannakumnya tuh lihat bila bangun guring itu mensyukuri nikmat, makasih ya Allah, terima kasih Nabian memberi nikmat nang dimakan ada, selesai. Artinya menurut ulama tasawuf pada saat bangun tidur itu barang kada mikirakan dunia, nang melupakan lawan dunia pada bangun guring itu barang. Ini siapa kau menggawi tapi munnya sekadar mengatakan bisa kada ingat, dimohon kena dicatat, ditulis dan diandak jaka kawa ini di anu kita. Satu, alhamdulillah pian mentakdirkan ulun orang beriman. Dua, alhamdulillah pian mentakdirkan ulun jadi umat Nabi Muhammad. Tiga, alhamdulillah pian mentakdirkan alhamdulillah pian menutupi segala aib dan kesalahan ulun. Ketika keempat, alhamdulillah pian memberi nikmat nang dimakan ada. Itu aja kalimatnya. Artinya ketika mengatakan nang dimakan ada, rizkinya ada, nikmatnya ada, kada mikirakan dulunya ada apa yang dipikirakan. Badas ada aja setengah liter. Ya Allah, iwak ada aja uyah. Nyaman makan lon uyah itu nyaman. Apa guru jadi nyaman?
Pian nyaman nang kayak apa aja namanya kada ada uyah. Ayo. Punya kada ada uyah lagi apa rasanya? Nah nyaman loh. Ini yang kita nih kada pinandu loh ngerasa. Dikira tadi jangannya namulah nyaman. Uyahnya ada. Mana kada sing uyahan lalu. Hambar hidup. Hambar. Kenapa kada merasakan nyaman kalau uyah tuh? Apa ngalihnya? Ya Allah. Mudah-mudahan kakak ini tuh berikit mau alhamdulillah. Jadi hidup ini kada mau keluh kesah lagi bebinian ya Allah, lagi orang-orang nah hendak kawin. Ada kalau pesan peran salafun salihah para perempuan bila bebinian tuh hendak kawin, ada nasihat paling kada 3 nasihat dah. Ini 1, hidup berkeluarga jangan tapi mengeluh. 2, jangan tapi pecemburuan. Ini terlalu cemburu. Dikit je laki keluar bakami warah hamok lo cucu. Berbahaya, terlalu cemburu itu berbahaya. Nang bermasalah tu lelaki yang tungai. Lelaki itu bila sudah hilang rasa cemburu kepada anaknya, kepada istrinya, kepada keluarganya, dayus ngarannya. Dayus itu kada akan mencium bau surga, kada ada rasa cemburu anaknya di bawah orang lain, kada ada cemburu bininya bersama orang lain, kada ada cemburu kuitannya. Kuitannya mun janda muda pulang kada ada memperhatikan anaknya. Adalah ada anak lelakian melihatkannya mamanya di bawah orang harus ada rasa cemburu. Cemburu itu karena menjunjung tinggi suruh dan perintah hukum aturan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dayus ngarannya. Dayus itu lelakian mun bebinian kada ada tapi terpaling lah. Nang terjadi ada paling pebiniannya nang pencemburuan luar biasa. Ya mau ditepaling dulu. Nggih, cemburu boleh tapi jangan kelewatan. Memang itu pesan nang turun temurun daripada salafun saleh untuk menasihati anaknya sebelum menikah. Jangan terlalu cemburu. 3, perempuan tu jaga bau hawa. Nah itu diberasihin. Mun nasihat Syekh Abdurrahman Sampat Tembilahan Riau ketika putri Sirin nak menikah, nasihat Sirin diantaranya adalah, wahai putriku, di dalam berumah tangga jangan terlalu banyak bergaya. Bercanda, bergurau, bergayaan tu boleh, cuma jangan terlalu. Jangan ngaran terlalu ni kada bagus habis kisah sudah. Terlalu banyak harta mauk jua, terlalu banyak jukung mauk jua, bisi 10 kelotok, nang datang 2, nang 8 balu mauk pada kau guring cirin mikirakan nang 8. Wujudan kesian. Ini bilanya terlalu kada bagus. Khairul umur awsatuha, nang sedang-sedang saja. Dia naik dia pohon rambai itu, maunya terlalu gugur. Terlalu habis pucuk mana lagi ada gugur. Bukan bila terlalu lah. Nah nggih nang bebinian jangan terlalu pencemburuan. Terlalu tuh kada baik apanya ya. Terlalu gancang makan kada baik juga. Kuring kada hawa, hangkang bereng salah betara panggilnya. Coba rasakan nangaran terlalu tuh kada nyaman. Nggih. Selawar aja tuh terlalu ganda. Paham lah. Khairul umur awsatuha. Sebaik-baik perkara pertengahan. Sedang-sedang saja. Binian tuh terlalu bermake up mehimat. Ya tuh jarang laki sakit bahunda. Dah apa hubungannya? Sekalinya menukarakan make upnya begawi kuyuan. Make up bebinian lawan bahu apa hubungannya? Padahal jauh benar. Terlalu nang sedang-sedang saja. Bila kita Allah kulu washrabu dalam Quran dinyatakan silahkan makan dan minum, cuma jangan berlebih-lebihan. Jadi apa aja bila sudah berlebihan kada bagus. Bila sudah berlebihan kada bagus.
Nah, bila sudah berlebihan kada bagus apanya aja. Yang penting khairul umur awsatuha. Marah boleh, tapi bila berlebihan salah juga. Pokoknya jangan berlebihan. Kemudian mudahanlah Allah memberi paham dan mengerti kepada kita. Semalam sudah dalil hayat, mudahan diingatkan Tuhan. Apapun yang kita lihat di kiri, di kanan, di atas, di bawah, semuanya dalil menunjukkan kisah Allah yang maha hidup. Kemudian sidin yang maha hidup mendengar hajat kita, mendengar doa kita, mendengar rintihan kita. Di saat kita kada berduit itu kada tahu kan Tuhan tahu. Kenapa Tuhan kada Tuhan sayang? Nyawana mun dibari banyak jadi sama hambur jo kena. Kada gore julun kesan bersedekah yang bujur jara. Sudah pokoknya bagus. Apa kata Rabiatul Adawiyah? Kutemukan cintamu ya Rabb di saat engkau sedang menguji dan mencoba diriku. Di saat Allah mencoba menguji diri kita, di sana letak cintanya Allah Subhanahu wa taala. Di saat Allah mengurangkan pemakan, mengurangkan ekonomi kita, di saat itu sebujurnya harus kita temukan betapa Allah mencintai dan menyayangi kita. Satu dulu, almarhum Marina Guru, itu guru seman mulia. Awak sidin itu mun ditimbang lagi dagingnya paling ada 4-5 kilo. Terus untungnya julak seman jadi guru kan apa nang diisap lagi. Nggih kadang kita menyalah mah kasihannya sidin ya kurus meninggal. Nang maangkat kada wuyo, mulah tabala kada ganal. Kan mendingan akan gala. Mun mati ganal pang untungnya pula kada hawai. Kan gini kada menyusahkan dah. Inggih ujuran. Apa nang diisap? Daging aja mah 4 kilo akan memiradu apa nang diberasi tapi nang dimakan apa nang diberasi berdulu sudah. Allah Akbar. Nggih jangan lagi mudahanlah semua kita Allah tahu apa yang kita gawi, Allah tahu apa yang terlintas di hati kita, semua didengar oleh Allah Ta'ala, baik yang nampak, yang zahir, yang tersembunyi, yang rahasia, semua diketahui oleh Allah Ta'ala. Jikalau ada niat kita yang kada bagus, hancapi minta ampun kepada Allah Ta'ala, ampuni ulun ya Allah. Sebagaimana pendidikan di dalam ilmu agama, jikalau ada tuh anak teranguti kuitan, anak tersambati kuitan, walau di dalam hati minta reda lawan mamanya, mak ulun tadi terangut tibian. Oh nyoni jama mah anda tahu nyoni merangut terus dun dani anu dendam apa ka. Inggih entar rela bah ulun minta reda bae. Inggih jangan madang lawas. Ulun tadi terjawab panderan pian minta maaf dah ulun tarela. Nggih jawab. Unda sudah wae sudah unda maafkan sebelum nyawa minta maaf unda maafkan nyawa anak unda Pak. Oh, nambah nih bahati lautan juga. Luas. Luas keadaannya dah. Sebelum anak minta maaf minta reda sudah diampuni, sudah dimaafkan. Nggih. Uma pian bilanya mama ujar mama nak unda reda lawan nyawa, ujar abah nak unda reda lawan nyawa. Buka pintu surga itu punai luas. Inggih ya awal tuh kita ni berdulu meninggal kada mama abah tu mah nyaminya abah mama reda pulang bah mendusur lah ujar nang mama unda reda dunia akhirat Allah reda juga ujar nang anak ujar nang abah unda reda juga himung dan gembira. Nah kemudian mintalah kepada Allah yang maha mendengar ini kita barataan apa yang dipinta kesempurnaan Islam, kesempurnaan iman dan kesempurnaan bujur menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah jadi demikian sama jangan ragu-ragu. Di saat kita duduk tuh sidin melihat sidin mendengar kita apa nang di hati kita didengar sidin apa nang pian minta didengar sidin ini yakini nang diyakini hari ini nang diitikadkan Allah mendengar itu dah. Sidin mendengar. Kayak kekasih itu pakai salon kekasihnya didengari imong bolehnya imong.
Bacaan kita didengari, ucapan kita didengari, kaduan kita didengari, keluhan kita didengari semuanya. Mudah-mudahan barataan kau mengamalkan sifat sama sehingga kita barataan meyakini dan mengiktikadkan sidin mendengar amalannya jangan lagi dimuntung kita keluar kata-kata yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Termasuk kita ini menistakan diri dengan kada berduit, dengan kada bisi usaha dan sebagainya. Tenang aja. Kemudian sedikit kita hari ini mengenang para pahlawan Republik Indonesia atas kemerdekaan tanah tumpah darah kita, bumi pertiwi. Hubul watan minal iman, cinta tanah tumpah darah adalah sebagian daripada iman. Maka termasuk kita mensyukuri nikmat iman kepada Allah Subhanahu wa taala adalah Republik Indonesia kita dimerdekakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan berkat kemerdekaan ini pagawi nyaman. Memasak hendak masak apa aja nyaman. Coba mon orang dahulu hendak menghidupi apinya berpikir benar kalau bom orang bujur. Berapa banyak nang ada jauh tuh paninian ulun dia sawat tapi karung bone itu sawat. Kan karung bone itu jangan ditapi kantong cawat tuh ada kada tepang lagi bahari segala nang bacawat-cawat itu kadanya nyamanan. Ya Allah, Masya Allah. Bagawi nyaman berkat merdeka, bagusnya berusaha nyaman berkat merdeka. Kada sedikitan para pahlawan Republik Indonesia ini kada sekedar air mata yang tumpah, kada teriakan tangis yang harus menggema di persada bumi pertiwi ini. Dan berapa banyak anak-anak yang menjadi yatim piatu, ibu-ibu yang menjadi janda, para suami mereka gugur di medan pertempuran demi memerdekakan Republik Indonesia ini. Bayangkan mereka cuma beralatkan tumbah, keris, bambu runcing yang dihadapi senjata yang kawal jarak jauh, bahkan meriam yang pelurunya luar biasa. Allahu Akbar. Semua dasar pertolongan Allah Subhanahu wa taala perlu kita yakini dan perlu kita ingat-ingat kembali berkibarnya sang saka merah putih. Merah artinya berani, putih suci, tujuan yang suci, niat yang baik untuk memerdekakan Republik Indonesia ini. Darah itu adalah semangat yang kuat yang berkobar. Berapa banyak di bumi pertiwi ini membanjiri darah-darah para pahlawan Republik Indonesia. Kadang kita kada bersyukur betapa besar pengorbanan mereka. Jujur, banyak para pejuang Republik Indonesia yang tidak mengecap kemerdekaan. Mereka kada menikmati atas perjuangannya. Mereka lebih dulu meninggal dunia. Kada sempat kayak apa rasanya merdeka itu. Banyak di antara mereka yang harus meninggal lebih duluan sebelum berkibarnya sang saka merah putih. Kita kadang disuruh mandak di muka rumahnya berpikir benar harganya cuma selawi 50, 100 ribu seapa ada duit. Ada nang halus sudah 15 ribu juga kadang jangan tanda syukur kita atas kemerdekaan Republik Indonesia. Ulun kada PNS guru PNS kada PNS nang mengaran Republik Indonesia milik rakyat Indonesia. Bumi pertiwi ini tanah tumpah darah kita. Bujuran pian seandainya kada merdeka kadanya nyamanan. Bujuran kada nyamanan. Belajar mengaji gini ngalih sembunyi ngalih apalagi sawat majelis taklim gini makinnya ngalih bujuran tong ngalih semua akan terbatas. Berarti kita bebas berusaha apa aja. Makanya jangan kalau kesah lagi, ini nikmat terbesar ada termasuk Republik Indonesia dimerdekakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Memang kecil bendera yang berkibar merah dan putih, namun di sana ada cerita tangisan, ada cerita para anak-anak yatim, ada cerita janda-janda yang laki suami-suami kubur di medan pertempuran. Air mata bercampur dengan darah di kebaran sang saka merah putih. Bayangan para pahlawan, bayangan para orang yang mengorbankan nyawanya, nyawa yang satu-satunya Allah beri, rela gugur di medan pertempuran demi kemerdekaan Republik Indonesia. Kita yang menikmati saat sekarang ini seharusnya mensyukuri betapa besar anugerah Allah negara kita dimerdekakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini memang atas kudrat dan iradat Allah taala, bukan
sekadar hebatnya kita dan hebatnya para pejuang kita. Mudah-mudahan langkah tanda syukur dan terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mari hari ini kita sama-sama kita tahlilkan mereka semua, kita hadiahi mereka. Semoga para pejuang Republik Indonesia, para pahlawan baik laki-laki ataupun perempuan yang mereka darah mereka mengalir di bumi pertiwi ini, semoga dibalas kebaikan mereka oleh Allah Subhanahu wa taala. Dijadikan kubur mereka raudhah min riyadil jannah dan ditutup kubur daripada lubang-lubang nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Kami mencintaimu para pahlawan Republik Indonesia. Kami menyayangimu dan kami berterima kasih atas jasa dan perjuanganmu. Maka ya Rabb, berilah kami kekuatan untuk mengisi kemerdekaan Republik Indonesia ini dengan hal-hal yang bermanfaat. Jadikan diri kami, anak-anak kami, para putra-putri kami, orang-orang yang bermanfaat bagi orang lain, agar kami bisa mengisi kemerdekaan ini, menyenangkan hatimu wahai para pahlawan, menggembirakan hatimu wahai para pejuang kami. Kami tidak ikut bertempur, kami tidak ikut ke medan pertempuran. Kami mensyukuri nikmat ini dengan menjaga kemerdekaan dan selalu mendoakan negara Republik Indonesia ini tetap dalam keadaan aman, dalam keadaan tentram, dalam keadaan damai, dan orangnya selamat, terkhusus umat Islam selamat dunia wal akhirah. Mudah-mudahan barataan kita dengan berkat menghadiahi mereka, menggandang mereka, mengingatkan mereka, Allah Ta'ala curahkan hujan rahmat yang besar kepada mereka, dan Allah ganti atas kesusah payahan mereka, penderitaan mereka, jeritan mereka, luka mereka, nyawa mereka yang harus gugur di medan pertempuran. Semoga Allah balas dengan sempurna balasan. Amin Allahumma amin. Diatakan di hati kita betul-betul minta sampaikan kepada Allah, kepada almarhum almarhumah para pejuang Republik Indonesia ini, semua mereka tidak sekadar orang awam, banyak di antara mereka para ulama yang gugur, para kiai yang gugur, para sesepuh yang gugur, para habaib, para zuriat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan banyak di antaranya termasuk Datuk Ulun Syekh Abdul Rahman Siddiq bin Husain bin Umar, termasuk adalah para pejuang Republik Indonesia ini. Mudah-mudahan kita, mungkin yang berjuang ini ada kai kita, ada datuk kita, ada anggah kita, berarti kita menggandang mereka. Maka orang yang bersyukur atas kemerdekaan, maka nikmat itu akan ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala. Niatkan barataan untuk para pahlawan Republik Indonesia, tanda syukur baik laki-laki atau perempuan, baik anak-anak atau orang tua siapa pun mereka, baik para ulama, para kiai, para sesepuh, para zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak lepas daripada ikut serta tangan mereka berjuang kemerdekaan Republik Indonesia ini. Biniyatil qabul wal mustadabah wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس والوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا وصلي وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. وصلي على جميع المرسلين وعلى الملائكة المقربين قبل الصلاة نازل قدر بصلاة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وصلنا وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا الله يا ربنا يا وسر مغفرة يا أرحم الراحمين. اللهم آمين. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله على بذكر الله
تطمئن القلوب أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم عليه. سبحان الله بحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده يا الله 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 يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. آمين يا الله يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولأستاذنا ولأساتذتنا ولمعلمنا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل واوصل واهدي وبلغ وتقبل سما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك وجودك وكرمك وشانك بهذا المجلس المبارك نية وازلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم وصوب ذلك لحضرة سيدنا رسول الله صاحب الشفاعة عند الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم والسائر الأنبياء المرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وعلى آله كل والصحابة القرابة والصالحين وسبي التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم الأرواح أربعة الأئمة المجتهدين المقلدين بالدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمبشرين والسادة الصوفية الباقين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم الأرواح كل ولي وولية لنا مشرق الأرض مغاربها برها وبحرها ما كان وكان الكين بعلمك ولدرهم يا مولانا يا رب العالمين. ثم إلى أرواح أهل المولى والسويقة والبقية مع مزيد برك وإحسانك خصوصا يا الله لآبائنا وأمهاتنا وإخواننا جدنا جداتنا عمنا عماتنا وصحباتنا وقرباتنا وجيراننا وخصوصا يا الله في سبيل Indonesia. Ya Allah, sampaikanlah segala pahala jikalau ada nilai kami di majlis hari ini kepada para pejuang Republik Indonesia yang kami cintai. Ya Allah, sampaikanlah kepada almarhum almarhumah, jadikan
jadikanlah kubur-kubur mereka para pahlawan Republik ini penuh dengan ampunan-Mu ya Allah, penuh dengan rahmat-Mu ya Allah, penuh dengan kasih sayang-Mu ya Allah, dan jauhkan mereka, kubur mereka daripada lubang-lubang api neraka ya Allah. Jadikanlah mereka umat Sayyiduna Muhammad ijtima bi Habibina Muhammad, berjumpa dan bertemu dengan Habibina Muhammad, bersama dengan Habibina Muhammad, mendapatkan syafaatnya Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, berikanlah kami kekuatan di dalam meneruskan perjuangan para pahlawan Republik Indonesia ini ya Rabb. Berilah anugerah kekuatan kepada kami agar kami bisa mengisi kemenangan Republik Indonesia ini dengan hal-hal yang bermanfaat. Jauhkan kami daripada hal-hal yang memberi mudarat, bermanfaat bagi kami, bermanfaat bagi keluarga kami, dan bermanfaat bagi orang lain dan seluruh warga Republik Indonesia ini ya Allah. Karena kami mengikut sabda kekasih-Mu, khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baik manusia adalah orang yang bermanfaat bagi manusia lain. Ya Allah, jadikanlah tempat tinggal kami tempat tinggal yang penuh dengan ampunan dan rahmat-Mu, tetap aman, tetap damai, tetap nyaman, dan terkhusus Republik Indonesia ini Engkau jaga ya Allah, Engkau pelihara ya Allah, dan jadikanlah orang-orang yang ada di Republik Indonesia ini, mengisi Republik Indonesia ini, tetap menciptakan keamanan, kedamaian, ketentraman, dan kenyamanan, sehingga Republik Indonesia negara yang Engkau cintai ya Allah, negara yang Engkau sayangi ya Allah, negara yang selalu mendapatkan hujan rahmat dan hujan ampunan-Mu ya Allah. Ya Rabb, angkatlah derajat para pahlawan kami, tinggikan derajatnya ya Allah, dan jadikanlah mereka sebagai orang-orang yang pemberi contoh agar kami ikut berjuang meneruskan perjuangan mereka. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'anhum. Allahumma anzil rahmata wan ni'mata wasyafa'ata warridha ala arwahihim. Allahumma a'tiqhum ya Allah minan nar wa sitran lahum minan nar wa iskan lahum minan nar wa najatan lahum minan nar. Allahumma a'tiqhum ya Allah minan nar wa sitran lahum minan nar wa istira'an lahum minan nar wa najatan lahum minan nar birahmatika ya aziz ya ghafar ya karim ya sattar ya halim ya jabbar ya Allah birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina bil iman wasawaffana ma'al iman wahsunna bi zumratin min ahli al iman birahmatika ya rahim ya rahman ya rahim ya rahman ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Ya Allah ya muqallibal qulub sabbit qulubana bi akhir kalamina bi qawli la ilaha illallah. Allahumma inna nas'aluka ya Allah husnal khatimah wa na'udzu bika min su'il khatimah. Sallallahu alaihi sayyidina maulana Muhammad bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Dan yakin doa dan hajat permohonan kita didengar oleh Allah Subhanahu wa taala. Ampun maaf lahir batin min tarila min tarida dunia akhirah. Doakan ulun sehat walafiat kamilah dan pian baratan panjang umur dalam sehat walafiat kamilah. Ampun maaf lahir batin barataan. Akhirul kalam wa lafu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Astaghfirullah. Merdeka. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Alhamdulillah masyaallah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim.